Hijeh chun hiche hi kanu kan hel lai la, hiche in sang kate. Hung thouvin laitu kahung lenge. Iti ding lam e, din thei leng tang pan. Tuni nikho hi gamsung uva pa Jampu talented mama, ama chu kaga kimupi ding ahin, chulai hi a in mai u ahitan na, Zalen mun a. Ama hin itobang thepna nei ham, itobang mi ham ti chu ina ngai diu o, sopite ho. Ama la sah jong athem in, kung fu a kai chule mi thahat mi jong ahi ti akihen, pa Jampu toh kahung kihou lhon ding ahin na. Ama hi tahsa dol a mi len jong ana hin, guitar beh jong ana them, gamlenna a jat jat jong ana toh mi, ngalchang tu gup val jong achanga ana kipoh ahin na. Ama toh kahung kihou ding ahin, a in khochi sa ho kahin seisah ding ahi o, pa Jampu hi. Apa. Oi. Nung ka. Kahung te, kahung te. Pha, pha, pha. Sangboi kahi. Pha, pha, pha. To, to, to. Kan mu nom dan dan chu sot mong mong ta chu. Ti sei dam. Hap, masa langa pat a chu kahung gon le kin le dong kahou ji uva chu na. Ipi le, kipa ma, vel un chibai gabol kit te inin. Amen. Amen. Kipa me. Sopite ho, tuni nga hi, pa Jampu toh kahung kihou ding ahin, ipi ipi ham kahin sei khom lhon ding ahin. Anui thei thei jong inui diu. Ateng le, ajat jat talent jong kahin bol lhon ding, guitar pia la sah na ho, chule thusim ho kahin sei khom lhon ding ahi. Tuni nikho a hi, content chom bele ina vet diu ahin, kipa mama jeng in tuni hin, hepa, pa Jampu le a family kaga kimupi in, tuni nga ha ama toh kahung kihoulim ding ahin na. Kihoulim seh seh lou a, la ho kahin sah diu, chule thusim chesa, ama hi itobang mi ham ti jong ina het diu ahin, hepa hi tua Zalen mun na, hepa nom na. Amasapen in nangho toh kimuto thei a, kom jen chibai gabol te hepa. Kipa. Ngo no nang jong. Na hoi mama nalai uvin, na fit that nalai. Nalukhuh jong, nalukhuh jong masang lifestyle. 80s, 70s khang lai na hin lai jin kipa um lheh jeng in. Hinge sopite ho, tua hi kahung kihoulim diu ahin. Ana ngai uvin lang. Kasei khel um a le na ngaidam masat diuvin kahung tauvin. Hepa hi, tu hin hepa nang hi, masang lai a hoi a pat a hung kipan nahi ham na, Lamka khopi a na um masang a. Ti kum a na pen ham ahilou le, tua hi hoi a na um ham ti pa chu, neokhat nei sei pon o, introduction. Ka kipah e. Ka penna hi Chandel District, Aihang khu a peng kahin na. Chule Aihang a pat a chu Chandel District sung mama Tuinou a. Kum thum kum li kahung chen uvin, chule Singngat Sub Division L Phaimol a na. 1966 in kahung chenglut kit uvin na. Tu hin hiva kon chun, 2011 chu ahi. Henge, henge. 2011 a Zalen mun a nahung chenlut na. Kahung chenlut. Oh. Tua hile hepa, ji le cha ijat nanei ham, chapa ijat, numei ijat nanei ham? Ka loinu, ka jet langa tu hi ka loinu ahi. Amin hi Nengkholam. Bongbal, Singngat lang Bongbal Hoste chanu. Ahoi pen pen toh kicheng kahi. Nale, nale, henu jong ahoi se nalai. Ipi hile tu hin aban chi kit u hitin. Pathen goupi cha ijat nanei ham hepa, numei pasal? Pathen goupi hi, numei vang hi, ipeh lou ti mai ding hin na. Pasal nga hin, amasapen hi, Letkhomang hi, 1978 a chu kicheng ka hin na. 79 tivel la chu peng ahin. Hiva chun Chungthang, Reverend Chungthang le Evangelist Hesin crusade abol lai tah na, ni sagi. Hiche crusade kachai chai uva chu kanao chun eidalha. Oh. Letkhomang Mangboi chu athi tan. Ama jou chun Pathen in goupi. Letkho, Hopu hin atahpeh le tun Nagaland a Assam Rifle Kohima touvin na. Aban in Letkhoyang Jangpu ka in chon kit tan. Aban a Lalgosei Lalboi hi Bible DT, ECT a MD achai na. Tun West Bengal missionary natong in. Anoiya Letminthang Thangboi hi, Zalen mun a ka in chon doh e. Hijat chu Pathen goupi kanei. Oh, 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 oh. Apha e, apa, kipa um behseh jeng in nang hi gamvah mi nana hi jong kana jajap in na. Masang lai a, thinglhang a nachen lai ho va. Na gamvah na hi na thilto gimnei pen khat nahin seipeh thei diu ham neo khat kiti le. Masang a gamlenna nana che ji lai ho a, na thilto dan ho na. Gimnei tahtah nato ji atiuvin na. Chu neokhat nahin sei thei dam mo? Henge, kakipah e. Ka gamletna lah a chu, gamleng mi hi kap ding, ipi kamu le kakap dam ta, khojin le kithanom cheh cheh, gamgil lah, gammang lah, kithanom cheh cheh na. Kichat lam kihel u. Hiva chun ka gam, kato lah a, agimnei pen chu, Chanu Mollen Phaimol kakikah u chu, Sumsin bunga, Pelda Lenglha khu Chohchol dung kati ven na. Hiche Chohchol vadung panga hi. Nilhah in lam kan jot a hi. Sun nilhum kana kitong, igil kel idang cha. Athap bei kamit leng. Gammang lah pat a chu, vadunga chu kahung len lhah le. Vadunga pat a chu ito se le, kakho lampiu se ding ahitan. Kahung le vadung lai tah hi. Mepa le te athi phat u akigo nau likung khat um na. Hiche kan phah kon chun, in jo ihinkho a kitoh kha lou na. A-o le na, le na mel chu kimu thei nang le. Thingphung le chan, go le chan ho pha ding chu kalunggel a chu. Om mul the thu ding, beng mul the thu ding. Tia ho kalunggel a kila alim chu na. Alim chu na kimu thei la. O le la len. Kamasang lam som me ba hi vadunga chu. Kisen jeng na. Ahu sa keu na ja ham ma le. Kisen. Ati jeng na kisen. Kei upai kithei talou. Kalung da song chung la katou. Hilai a chu mantu beri kache ben na. Te son, lhadam hoi mam ho, ikisuhto le. Beri bong khu alang sen ani le atiu chu kageldoh va chu na. Beri kache ben alanga khu kase ji jong la. Apep pep jeng na. Hiva chu kei Pathen sem kahi. Adi. Ka in lam kajot hi Pathen chapa kahi ipi kasuse poi. Thil jouse Pathen sem hi. Kalungthim a chu nang Pathen sem kei Pathen sem. Ahin kei ka in lam jon kahi. Katin na. Taona kakiman ta chu, song cha chu. Kameithal ta kakituh cha kha taona kaman hoi sel khu. Amen katil. Abep bep ham kit. Sa kei jong. Upai umlou. Mi khat beh ni, mi iloi khat beh thu chan na iti dam kichel pharian na. Nung se ding la kama, kama se ding la kama, ahivang kei jong taona kaman kit Pathen in vengin. Hiche hi lhepna kei a dingin. Satan jong nangma sem, kei jong nangma sem, sel jouse nangma sem, Pakai tunia cha kei kahi na. Adi. Kataona neisanpin, kalampi neihonpin Pathen kati le. Athum vei katao jou ahi. Hiche buhsao te lou chap agal bang la chu tou chop don tin na. Agal a chu ham. Hia kei jong lampi a chu. Vadunga chu kahung tou hung. Dos lai la kinei lou na. Lhum leng kikap la la jeng. Igil kil dang cha le imit leng jeng na. Alampi bou langa chu kahung tou chop doh la. Lungmong sang kita, kihung ta chu kanunga hi kakoma tang ham kit. Kakin ta chu. Kakin khu ken jong kathal chu kakap a, na be phung len tah khat a kabi khu na. Nang Pathen sem, kei jong Pathen sem. Ehe. Nai, ka in kajot chu la. Achang jom na du, achang biam na du ta na. Na kap be ta kameithal chu kakho kada, kadoi ta chu. Ama abep bep akho che che cha kei jong. Hiche lhepna bou ve. Lungmong sel in la kisei le, in lang kan jot dai ta. Oh, ta chu kichai jeng na. Va chu kichai jeng. Pha behseh hepa. Ipi hile, hepa, nangho khanglai a chu la jong nana sap, nana sa jap jap ji ati thu kajan na. Kisatna nana khum ham ahilou le mi la ho hi nasa ji ham. Keiho khanglai chu na. Sule hung su ti len tin na, Eru City tua kisa sa jeng na. Lamka tola cinema ni hu ticket kikah a, hilu salong a, kipe tu kikhen tu na. Aban le, u ti ding ta, pa ti ding ta, u jang khulam ti ding ta, kihor nga na. He, he. Ama la sa ho hi, kana sa ji va na. Nangho sang upa chu na, ama. Ama ha wa upa. Oh. Amaho nui ling te kai na le bu kiho. Eva chun ama la sa kana sa ven. ए दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे to na. Na le. Lamka khopi a jan jong le baru ga kisa ti cinema kiva na. He nge he. Hotel a ki hita chu. Music cham cham ba ni kimu chu. Hita sin kun ni kimu. Pha behseh hepa nang hi kahet dan baba le ulsa lunga Pathen in thagum na pe a kon ji le chava na hin na. Chang le mi ma jong thing lei lho ho la ana hausa loi na hi ti kahet na. Ipi le tulai kani lei bol a tam tan. Bu lei bol a tam tapon na. Hiche hi nangin iti na gel em, neo khat na lunggel nahin sei thei dem mo? Kei vang chu Pathen jal in mission a ka nom na hi ECA, KCA ani hin na. KCA ani kihin, 1982 ha, 83 ham khat in ECA hung kikhel in na. ECA hung kikhel a pat a chu mission chairman ka tuh chu Phaimol a hi. Heta Tah chu kum li li a time time a che jeng la, heva chu kei jong phun lou. Ipi ka che te tu tu jeng. Ka loi ka gol chu kilha lha jeng. Nungah gollhang jeng nei thu thu nai tah chu bana bana kuma kuma ka che te to to jeng in. ME chairman chu lha lou bai chu te pe pe jeng u. Tuni chana Zalenmun a ME chairman kan tu doh hin. Heva chun ka loinu toh Hulsalong in na. Area committee ka hin ME langa na. Houbung a church committee ka hin na. Heva chun Bible a seba Hulsalong a hi, Muchilei, Changlei, Korbulei, ka tha a sum ka kihol na. Ka ni number 4, ju ju a sum hol kiti ka na nom pon na. Tuni chana ka dei lou hi. Oh. Government o dei lou, Pathen dei lou, kei jong ka dei lou. Hulsalong a i tol Pathen housetna kidong de ti ka na chepi hi. Sakap thim na hin na hepa. Na thip dan ja pi het ding na sakap la a, ti sei dam, a gamla pen le sa gi dan ijat na po jo am ti ahin na. Aya. Sakap thim na na hin. Na thip dan ja pi het ding in na. Na sakap la a gamla pen le sa gi dan ijat na na po jo am na. Ti pa neo khat. Nan sei pe kit diu ham. Ai, ka po mo mo hi, ngelcha hi, khatvei so sol panga pera, Phaimol ka kho to ka ven na. Ni lam kya na kitong, ngelchang ka tu val he. Ken a ken, nilhah, ka sei bang gilkel dang sa kithot, ka kipa na husan ja chu na. Ka meithal ka champong to ta chu ka chang ina ka pu lut, ka lhuna ka pa lunghang. Hito chun khatvei ka kipu lut, khatvei kai kung bul pang ka tiu na, bongbal ka nu pate to gam ya. Khat ka tu gup lhing de kham ka chang in ka kilhut den na. Chule, jeijo khului a pera khu, anchang full bag. KG Moirang pho, cheng li ma kha hi lai, anchang man tem pen a kisei lai. Full bag KG khat hi, jeijo khului a pera khu Phaimol khu to ka khului ju. Amasa pen to ka pu ro hi. Ana sa mong mong e sopi te ho gai sap leu na pa hat lai ta chu ngalchang a tu gup val set pasal khat in. Hiti a kipo jeng chu mai mai hilou hin na. A hat lou ho kiti mai jeng le pasal mi li mi nga na kijon jen thinglhang kho dang a. Pa tun chan ham khat he. Ngalchang chu nang kap ham he pa na. Ei, keima kap je. A kap ma na kipo jeng. Ka kipo je. Ana sa mong mong e. Ka pa vang lunghang je chu na mel kimu ro lou nang hichi. Mi nga mi u pu dan nan pu pe ta ka pa chu lunghang ji. Tun ka nu ga hou peng ka tin. Henu nang le ka pa hi thinglhang a bu le bal tua an ne khosa. Ti sei dam an ne ana khosa na ana lunggim be lou na hi lhon in na. Bu le bal lei iti kibol le hoiya aga pung thei ham ti pa hi nang na het mama de hin na. Nen sei pe thei du ham neo khat. Kei ho chu Phaimol gam chu, ling lei lah lah chu Changhoi akiti in na. Ling a hama na van ha jin, a noi a hi khup ma hi ta hi kithol a. Ling chu kisah na, kivah na hiche chu, kichan pan se lai chu kilho va hiche a chu bu le bal ho ana kitu ji ahi. Ale tua khopi sunga um hi hahsa nasa am, thinglhang a um nom nasa jo am? An nopna khat toh langa chun an nom in ahivangin thinglhang a i neo a pat na kikhosa hi jeh in na. Ipi ti sei da i hinkho hi, imacha chu ei a kona bol doh di um talou ahivanga chu i lungthim pa hi na thinglhang ngaina hi akinei na. Thinglhang ngaina vang hi akinei e. Thinglhang ngailou koi um ding ham na, na hinkho na nungah lai na neo a pat na hitia chu jinei chanei chan thinglhang a na um diu ahin. Tua khopi sunga ning kitel ta um ahitan na. Kipa min tun aban chal kit in tin, hepa hi ala sah na ngainom deu ahin, min asei sau sau in. Ken kana ja kha be nai pon ama social media viral nailou ahin. Tua hi guitar ahin lah diu chapang hon. Hepa hin athei top sua la khat la ni hi ahin jut ding ahin sah de hi. Hiche na ngai deu ahi o. Guitar jong choi o. Mi jouse hi, bol jouse hi Pathen ajao la nom in na. Tuin na. Pathen in phatthei bohna ka moute jong hi. Lhangnem a um Pu Gangte chanu Henei Hoijane hin na. Abana Ningkholhing Lhingneo Pu Mote chanu hin na. Abana Thethem, Kimiri kitin. Missionary pa loinu hin na. Pu Touthang te chanu hi. Abana neopen nu Nengcha Hoineineng hi. Keiho Pu Telsing insu mi mama hin na. Ka tute jong tu pasal li ka nei te numei hi. Abon a 12. Abon chu kei va gom a hi numei pasal 12 kanei hon te. Na mou te puma na tu te le le? Ka tu te le le 12. Oh. Ka mou te li. Oh. Pathen vahchoina la, PR Gamnom, la tha number 101 hi. Oh. Hai le, na kipan thei tai o. Pan sa de he, Pathen loupina dinga. Gilgal gamnom chu ka lhun teng le, leiset mu mang ding hi dalha tang ting. Tahsa hetna hi ngai taponge. Hinna theng le Pakai tu tange. Ka ngai tauve Gilgal gamnom, thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana umlou. Opi gal kei din hung kihong in. Chu gam ka vel le ka lung a leng, kelngoi nou le a lhensa te lenna. Lengai louvin i nung e tauve. Chu gam chu ka lhung thei hita dem. Ka ngai tauve Gilgal gamnom, thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana umlou. Opi gal kei din hung kihong in. Ajo teng le khu hung va in tin, i ka he le ka pet ka hai jin. Lei genthei nan ei tomte ho hi. Dalha tange chu gamnom a chun. Ka ngai tauve Gilgal gamnom, thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana umlou. Opi gal kei din hung kihong in. Chu a chun mai lai jalem sate, ipa ina le ngui genthei sate. Landam pu le a lhetsate toh kikhen louva i lenpa diu chu. Ka ngai tauve Gilgal gamnom, thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana umlou. Opi gal kei din hung kihong in. Opi gal kei din hung kihong in. Khai le, anal mama jengin lunghel long akai thouvin, hepa o chu ija soh kei uvin na. Ajeh jang um jeng pon, ama khang lai chun la nasa le tu chan a ahit jing ding katahsan in. Amel lang gave leu chun, hepu Jangkholam toh kilou hiu hiu jeng in, la sa jong athem mong mong in. Henge hepa tu hin Pathen la chu ngaichai tauvin na, viewers ho na ngainom diu katahsan in, a-o ho jong chu itobang ham, comment a hung sei uvin lang, athep athep lou pa chu neokhat comment hin bol uvin lang, hepa kin vang them kasa mong mong em mo, real singer ahiuvin. A-o ngei tah hi, tu chan a man theina lai jeh uvin, Pathen damsotna pe ta o. Ipi le, hepa tu hin aban chal kit hitin nangma thepna khat kiti le, nangho khang lai a, kanu ho loi na na jol lai ho va, na la sah ho hi, jachat lou tah in hepa, nal na thei pen tah in na. Nangho khang bang chun hun gel in nang hun sa kit jeng u ti pa hi. Nge, nge. Nal na thei pen in. Pa chu mipi hon ngainom diu katahsan e. Pa Jangkholam sem ti da, midang sem hin da. Nge. Pu Jangkholam ti da, ama hin, ana sah pen te na hicha hi, ka loinu, nanu hi. Kana hel jiuva. Jan pung 10, 11 tah le hin, a in kajot uva, kei kamasat na. Nge. Ka loi hon. Nang masa nang hiche lai nasah ding ati uva na. Hiche lai kasah, kot biang a aman kot in hon uva na. Katu khuva ju chu kati. Hia chu kalungset. Love song ju hi, la ju hi, love song kiti jong asem a pha ma chu. Gam ngai la, iji kile choina, pu la pa la banga na. Ipi ha, iloi gul kile choina na. Ipu pa ten songphung thingphung ana vahchoi na. Pathen jong vahchoi u chu. La kiti, love song ti selou ahi ne. Asen ka la pon e. Gil tah kisem ho. Selou. Khai le hepa hung pan in lang. Ni, tua hi na ngai diu hi, alamin ipi tai Nengboi Samang jalna na. Nge. Pathen loupi dinga kakum jong hi, tukum hi 66 kahi te, 66 kahi ta. Ka o jong khe diu thim tan na. Hoi lai tah chu pa, kei hon ka phah jou lou diu chu. Kan sah khel jong le. Angai hon. Angai ho, la thim hon, in ngaidam uvin lang. Nge. Golhen lai kanu, kaloi ho jong tun athi dim tan na. Kaloi, kalengpi numei pasal athi amang adim tan na. Hichun kaloinu toh, dama kom han jun jong Pathen kathangvah e. Nge, amen. Hichun hiche hi kanu kan hel lai la. Hiche sang kate. Nengboi Samang jalna kon hung thouvin. Hung thouvin laitol kahung lenge. Iti ding lam e lin thei leng tang pan. Tong don a na don sam pouve Nengboi. O ana ngei jeh ja solang gabang tangem. Gol dei nung teng hui va bang mau tange. Khul sin dam noiya na kol mong kei mong lou. Hung thouvin laitol kahung lenge. Go i dinga thu nu nei se tam. Ngei ju, ngei ju, ngei ju jam o Nengboi. O tange. Gol dei nung te hui va bang mau tange. Gol si tan dam sel cha salam ka pe. Hung kile kithe nahi tapoi, genthei kilhon in ana lung jong leng. Chetan, chetan, o Nengboi, o chetan. O ana gei je ja solang gabang tange. Gol dei nung te hui va bang mau tange. Gol dei nung te hui va bang mau tange. Baba re ba, kya baat hai re, apu na them behseh jeng. Chan tu la ka mui ya wa na ka sa chu. Boi ta chu, ki jong ki jelo be kai boi chu me. Enge, apu na tu la ka khan don lai a hoi lai ta, anu nga hel lai a, la sa ji chu hin sa hin. Ma na jong na kijil be lou dan he tu ka kijil lou. Tia chu ka kisu damong ka damong tu lai ta na. Enge, sopite ho na hethem u hitin, sei ding chu tam mama ding ahin, hijongle ama mi dan chu na he tauvin, hepa hi, Pa Jampu hi, itobang mi hi, heuvin, lasa them, mi hat, chule natoh hat jong ahi kit in hepa, ama Pathen in, tu chana kum 66 jen atu achate mel amu a, amou te achate toh hingkhom ahin. Ama hung dam pen tin, nikho khat le hoilai ham khat na la hung hin sah tei ding in kinem uve. Hepa, nangho khang lai a chu alhangpi a hi, kichep gol set ho na bol teng lou, ipi lang pang hi na bol ji am? Na thanom pen ipi lang pang kichep in na thanom am nang? Keiho gol hen la chu na. Teng kana jil ji uvin te na. Oh. Mola kibei, alou va, kipe kisu kana bol uvin te teng. Teng kiti. Chule, teng kitoh na, kung fu, judo kitoh kana bol ji uvin te na. Kipe kikhet kisu jeng chu. Chuchu itin na bol ham hepa, na kijep tah tah ham master? Thing ke ta chu khat khat a jep a khat kidal ja na. Oh. Ahilou vale dip a hi, dip a hi, leingoi ka thun uva jingkah nilhah le ka khat jiu chu ta, ka khat chu ka suh suh jeng u. Oh. Chu ajil man chu fee um a ham tilai? Ajil man chu sum kipe jeng. Oh. Master ho sum kipe. Tilai khang a chu ijat ho na pe jou uvam master ho? Master ho chu sum hah tho va na. Sum hah. 1000 tabang ka pe u chu mi nga mi gup ka jil ji uva na. 1000 ho tung kana pe u. Lai khang a 1000 chu mai mai talou. Mai mai talou. 70, 80 kum lang ho chu. Enge. Ale hepa, hiche teng na jil chu ipi a man ding a na jil mong mong ham le, akhang in na pu ya chu? Akhang in apu na, ipi koi jon ho nu pe chu, akhang in apu ya chu kilunglut khan na. Gollhang pasal hin khat ani kithanom soh kei, inu ipa tia ja ja ra. Ipi pen na lou ding tin, ei loi kithanom kit chu. Oh, tilai a chu ana minthang tah tah imi sunga kung fu them nom tho hepa teng. Thangtinlen kitho loi na. Oh. Kitho loi chu minthang thei koi koi ham, Pu Thangtinlen loi. Thangtinlen. Koi batam khat pa chu, amau chu hi a na. Thangkeng, Thanglou. Thangbul kiti ve ta. Thangbul. Thangbul kiti pa ho loi na. Oh. Hepa, nangho khang lai a, 1970, 80 khang lai a, Lamka nop dan hi neo khat na ga sei thei tam, cinema hall na um lai ho na. Mi iti sei ta ham, boi ijakai na um masang, Naga gal masang, eiho kikah boi masang a hi. Lamka khopi a hi ipi ti na kimanchah ji uvam, bazar kai dan ho na nom ji tho uvam masang a hi? Lamka khopi chu 1977, 76, 8 ti vel a chu anom anom chu. Ipi na nopsah ham ti pa chu? Nang kei kiti lou na. Ta chu zalen tah in khu kema. Enom le jan 12 vel le cinema hall kijo na. Hindi la kisa na. Enom mi nang a isam lai ga kihoi na. High heel kichun. Jean. Suit ngen a kikivon na. Jacket. Ta chu high heel ngan kichu din te no. High heel a se ba, jean jacket, jean jacket, ka samu sao. Kalwa lam lo. Te tia ko kichen ana. Ma chu ta kihot jing ba ya la he. Ta chu hinkho nop tah kimang ji. 1970 to 80 kikah chu hepa, kivonna kicheina hi ipi lang pang na lak pen am? Pasal a ding. Jean suit. Jean suit. Van Dyke jean kiti ve ta. Anei jou lou nom kit de chu. Anei jou lou, anei jou lou kidim chu. Anei jou chu an cheng thei ti ding ta chu. Gollhang hat tah, fel tah, ho toh na toh hat hon nei jou. Ale hepa, nangho khang lai a toh tulai khang thah ho, akikhetna hi neo khat nan sei thei da ham? Tulai khang nom nasa am, nangho khang lai nom nasa am? Keiho khang lai nop jo e. Double a nom jo. Inu ipa kija, lamkai kiging na. Isanga hen alen ho kija. Sei kingai. Tulai khang a hi lamkai kahi ta thu hi a sa le na. Ipi ha, jumna kimu jeng. Iya sa jeng. Chulai khang a chu phone na electronic item imacha la um lou. Imacha um lou. Radio um tam hepa? Radio um a na. U yang lam la sa hi, kidel in tin, ilap lou le, jing ni lha hu kitim jin tin na. Ama la sa thang jang am, mate yang thang la sa ho, so hin chi. Um dan chu radio chu tulai TV vet na, mobile vet na, na ngai thoi. Ka ngai thoi jing u. Phat na kimel chi u. Kho khat a khat le le um, hi chu kidel le le. Anei te na mi kidim set set ji. El hoi nu, Neng Boi la sa ho na. Pu Yang Hulam la sa ho na, Pu Thang Jang am, Pu Mate Yang Thang la sa ho, so hu in kingai masa pen chu. Sopi to ga gel leu chun phat chi sa ko kit ding nom um jeng in kum 40 masang thu asei hin hepan 30, 40 masang a kho khat na radio a nom hi ti chu Pu Yang Hulam loi la sa ngai nom na jia ta loi gol ho ta ana del to jeu in tulai khang a vang chu ana o le den mobile kisi ta imit ta jong kimu jeng thei ahi tan. Hepa tulai khang thah ho hi neo khat itabang lampang nangma a kona na. Tilkhou na ga nei nom am achaina lang jong hi tan tin ni kheu hon. Anom mama jeng in na mi dan lang anom in. Tulai khang thah ho keiho khang a hi. Neo khat message ipi na ga pe nom am? Tulai khang thah ho, tu le chate, lekha sim ngen ahi tan na. Lekha i thip vang a chu, i sanga len, oya, i nu i pa, i pi i pu, i u nau te hi respect pe ngai na. Jana pe ding. Miching ding kiti chu, lamkai ho le achunga len ho, agin ding aja da, thu tha nung phat ding na. Hichu bul kiphu na chu. Hichu pa hi tulai khang a vat tan na. Kei lekha ka them tai na. Ason doh anu apa, a oja ho ja talou na, ging talou. Hia chu discipline a fail ta ni tulai khang a hin. Keiho khang a chu mi mo tah tah jong. Kijato na kona chu min asot doh na, atosot asot doh chu. Abana bana chu. Hita chu mi kijana le kipapohna mi khangtou ni na. Tulai chu sum talou. Oh, apha e, hepan to asei chu tulai Kuki khangthah te ho hin iga kihet cheh diuvin ka deijin. Ipi hile, hepa, nangho khang lai chu ga lut kit le hen, ka tha nom in kei jong na. Chulai tah chu hepa, film na vet ting leu koi na na ngaisang pen uvem, chulai tah hit pen chu India a? India dinga Sholay film chu. Hung so til. Hung so til a chu na. Phaimol a chu mi nga ka u to, ka chung leng ho, mi nga hin na. Nang tha um pen, nang khangdong pen ta. Ka to ka long pen, ka sangkhol, ka sui sut la sa na candle pen kiva chu. Cinema hall a chu ka lut hi chu. Chung la ka len doi ta chu. Hoilai, Lighthouse a kho. Lighthouse a kho. Ai, ta chu ka kilho tu jeng u na. Na, ka kat doh vang chu, ka vet vang chu, kei kai mut ta, kilal ta na. Aset to ka hun sim chu, ja kha nam le na. Nga bo kipil ka ba jeng u chu. Anunga ho kikah pi u na. Amitabh khang lai. Amitabh. Amitabh khang lai chu. Kung Fu lang panga India, vannoi a dinga Bruce Lee film na. Bruce Lee film, si ji. Enter Dragon khu na. Enter Dragon, ama ho. Bruce Lee le Amitabh chan chu. Phau pen a chu chulai ta. Ahile, chulai khang a Mithun khang hin na hop manam hepa? Mithun khang chun hup jep talou, keiho jinei uva Mithun khang hung chi pen. Hung chi pan. Hung chi pan. Ana sa mong mong in, 1973 a Sholay kho ki release ahin. 76, 77 lai mai ta in Lamka hung lhun a chu. Hepa hin aga sei dan chu. Masang lai a boina imacha umlou, khovah kei kei jong cinema ve loi, Lamka khopi a vah loi, boina umlou, kinahna umlou. Chi le nam a kikhenna umlou, ati. Kikhenna umlou. Hiche khang hung so kit na dinga tulai khangthah ten pan hi a la u ngai e ti chu kan phongdoh e. Heno kapa hi ahung agot han lai a chu mi fel tah hi na mai le mi khoh a hem na khat a, ami dan ga sei te mo nang. Ama hi gollhan lai a chu, ai, alen pen toh jong kikop thei, aneo pen toh jong kikop thei, tehse toh jong kikop thei. Ahi. Mi nom tah hi chu na la kapa chu. Tua bang bang a hi jeng. Aum chan khel lou. Kipa me sopite ho, chomkhat kahung houlimna sung uva, kasei khel kabol khel um mai thei ahin. Phat kit lha kit teng jongle, chuti banga hi documentary neo chacha kahin lah jing den tuni hin. Henge hepa. Kipa um behseh o, hichan i houlim sung uva. Kanu jong. Hepa. Kipa um behseh jengin, keima imacha hilou pen jongleng, keima Tony Sangboi YouTube channel a nangni lim kahin koi thei ding jeh in kem kakipah in na. Damsot hon in nang. Ka viewers hon jong, kasei khel kabol khel ma ngaidam uvin nang. Chan chu hita hen nang, kei hung kimanchah na henu toh hepa hin tua la asahna khat kahin kap kit diu ahi. Kipa um behseh. Ka kipah e chapa, aloipa Hopu, Nagaland a um ka chapa tahpen toh, West Bengal a um ka chapa missionary Pu Lalboi toh kihouvin tusun hin Zalenmun ka in a hung uvin. Pathen in ka hinkho hon ka nu toh eihoi behpeh hon a, tuna hi Pathen vahchoi la sa thei le, chule Pathen in damlai hinkho phat chomcha eipeh sung uva, ka tohdoh ho, boldoh ho Pathen in phatthei bon ho phongdoh thei le sei thei a ka um ho hi Pathen loupina ka pen ahi. Tunin hiche keini nupa hatlou le lhasam hijongle memorial dinga chate ho hin gonpeh u, ka chate ho jouse chung kipa thu kahin phong e. Chule hiche ngai ho le hin ve ho jouse nabonchauva ka nam mite Pathen in phatthei naboh hen lang, nangho jouse ngailutna neichan diu ka kinem e. Pathen in nampi sung jong phatthei boh hen, ka kipah e. Kipah e. Wa pi. Pam bale. Chan chu tahen lang sopite ho kahung kihou nau. La sah jong athem hon in hepa teni he. Henu ang na hoisel nalai. Kimu kit teng leu sanga hoi lo lai sah kit chu pa.